Царды зонды фӕрцы алкӕмӕн йӕ бон нӕ фӕцӕуы архайын, ӕмӕ уӕд бирӕбӕрцӕй спайда кӕны хинӕйдзаг мадзӕлттӕй. Секъайы ӕмдзӕвгӕ Домбай милис адӕмы цардмӕ куыд абарӕн ис, уый фӕдыл нын ӕрдзурдзӕнис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Плиты Гацыр. Ӕмдзӕвгӕ Домбай-ы руварс домбайӕ зондджындӕр куыд разынд. Гӕдиаты Куыцырийы фырт Секъа, поэт, прозаик, ирон ӕвзагыл фыст аивадон прозӕйы бындурӕвӕрӕг, райгуырд 1855 азы Хъуды комы Ганисы хъӕуы, мӕгуыр хӕххон бинонты. Йӕ фыд Куыцыри иучысыл кодта фосы куыст, иучысыл та зӕххы куыст. Секъа 18 азы куы сӕххӕст ис, уӕдӕй сӕ хъӕу сауджын ахуыр кӕнын райдыдта гуырдзиагау кӕсын ӕмӕ фыссыныл, стӕй та диакъоны куыстыл. Стӕсаздзыд лӕппуйӕ Секъа кусынмӕ бацыд Ганисы аргъуанмӕ диакъонӕй. Фыссын Секъа райдыдта ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты кӕрон. Иу мин фарастадӕ дыууадӕсӕм азы Секъа йӕ бинонтимӕ ӕрцардис Дзӕуджыхъӕуы. Иу мин фарастадӕ фынддӕсӕм азы дыууын фыццӕгӕм июлы Секъа ӕвирхъау хуызы фӕмардис Дзӕуджыхъӕуы Цӕнгӕт хиды цур. Баныгӕдтой йӕ Мешанты уӕлмӕрд кӕй хуыдтой, уым. Хиндзинад. Зондӕй архайын. Нартӕм дӕр уыди, тых-иу кӕм нал фӕкодта, уым-иу спайда кодтой зондӕй. Секъа ацы хабар бавӕрдта йе мдзӕвгӕ Домбайы. Базӕронд, йӕ бон нал у, мӕ рынчыны фсон скодта. Ме мсырдта сӕ паддзах у, тӕрсгӕ дзы кӕнынц, ме рынчынфӕрсӕг цыдысты мӕ сӕ ахста мӕ хордта. Адон рувас зыдта ацы хъуыддӕгтӕ, мӕ мидӕр цыди рынчынфӕрсӕг, мӕ къӕсӕрӕй дзуры, куыдта дӕ дӕ низы хатт куыд у, мӕн уый дзуры, уӕззау дӕ, мӕнӕ дын ӕндӕр рахиз мидӕмӕ, фен мӕ ӕндӕрмӕ. Рувас афтӕ, ардыгӕй райсоммӕ мӕм куы дзурӕд, дӕм нӕ бахиздзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мардмӕ цӕуӕгау фӕдтӕ мидӕмӕ зынынц, фӕлӕ дзы фӕстӕмӕ никӕйы фӕд зыны. Домбай зӕнджын мирымы цыди, фӕлӕ ирон ӕмбисонд та зӕгъы, зӕнджынӕй зӕнджындӕртӕ ис. Уӕлдайдӕр та рувас ирон адӕмы ӕмбарынады фольклоры куыд у, афтӕмӕй нымад цӕуы иуыл хинӕйдзаг, хинӕйдзаг сырддӕрыл. Ис ам ахӕм ӕмдзӕвгӕ Минас. Уӕлдӕр дӕр ӕй загътон, арӕх ӕмдзӕвгӕты ӕмбисонд комкоммӕ нӕ фӕзыны, фӕлӕ йӕ мидисмӕ гӕсгӕ рахатӕм. Минас цӕлы фынг у. Секъа дзуры, сырдтӕн уыдис цӕлы фынг. Мӕртымбыл сты иуылдӕр. Фӕлӕ фынгмӕ ничи уӕнды. Уымӕн ма сӕ хистӕр домбай уым нӕй. Бандон зиуеддӕмӕ нӕй. Ме алчидӕр йӕхи бӕласы куы рбадид, фӕлӕ нӕй рувасӕн дӕр ӕй цы загътой. Бандон пылӕны вӕрд у, Хуыцауӕй йын лӕвӕрд у. Ноджы ма дзы цы радзырдтой, куы рбацӕуа нӕ къахджын, йӕ дзабыртӕ фӕсалджын, уый у сырдты паддзах, мӕнӕ фӕцӕхдзӕн иуылдӕр. Йе мбисонд цу, тыхджын разыдых кӕддӕриддӕр азымджын у.